Baibaitu ngelewen Madam Gloria. Madam Gloria ko bomurtanyun. Ungomwa age tugul en yu kosolosoli. So en bomurtanyun. Ko kingelewen Madam Gloria, ale kongoi kakilewen chepyoso ra en Cheplanget sikobit tuguk chekororon. Ongen o chepyosok nda okuye ng'alechon kamwa kobire eut amun kamwa tuguk chekoron en okwek. Kiamwa en uyan ale chepyosok chekikichopto akilishekwak ko kikichop en style age. Yoe tuguk mut sabarit agenge. Indo chego ma, ak kong'ete lakwet, ak kochome boyot, ak kotokonu boyot konyone. Ak koyoe tuguchan tugul sabarit agenge. Lakini echek boisiek ngot kindewech chego ma, echek murenik ak boisiek, ngot kindewech chego ma, kotube ma, kitokonu kabisa, neto nekit kotub ma, kele akany chu kabwa, kecheng'ate kit nekisutune tor keitu kaba ma kora. Amun kikichopwech ketokyingei kit agenge. Ikere ngonamin ine kirwokindet, murenik kobirin bokutyi okot kit age. Lakini ngunon Gloria tor koywetin ak kotikonin ak kong'ololen okot kong'wong amun chobot akilit koyai tuguk chechang sabarit agenge. So amoche alenjin koichutu field nekararan, amamokun ine chemiach, kingokilewenin kabisa abaibaitu. Ko kingelewenin kora ui kaberuret en ane. Kinasungukanate, korosom chito kura kole, u kokile ii kirwokindet, kiakekurenon kirwokindet. So kingelewenin ale, kongoi kamiet kaisich any sosomonenyun. So ko nibuch, biik chemongenon kekurenon Kibet Bosiben Hillary. Ak kimi.